Y bon dia, bon dia, querido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora. Radio Delta 92.7 FM. Y bo ta sintonizando bo programa favorito di tur siman. Nos ke sa homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ta duna un aporte pa adelanto di nos komunidat. Esun ku ta papiando ku bo awe meinta ta bo sirbidor Angel Barzi, deseando bo un felis dia, un dia bendishoná, awe ta un dia viktorioso, maraviyoso. Sí, hasi e mihó dia di bo bida. E ta den bo man pa abo disidí ki abo ta hasi kuné. Pa loke ta ami, mi tin keda den man di Dios. Einan nada no por bai robes, bèrdat? I huntu ku nos, nos tin awe meinta e simpatisísima Tende largu, simpatisísima sa presentadora number uno di momento, Gerda, e cantante, bon mucha, today, dia pa dia nomber ta bira mas largu. Gerda bon mucha today cu su cu su bos encantadora, cu su bos cristalina, limpi, puro, inocente, bos di oro, bos angelical. Ate koy. Bon dia, bon dia, Gerda. Bon dia, nos tin ku wak si ta inscribí asina na kranshi. Un felis djabièrnè di mi parti tambe. Ku Dios bendishoná kada un oyente balioso, fabuloso i eksitoso di Radio Delta rikamente riba e gran djabièrnè aki. Un dia yen di goso i alegria. Sí, nos ta kontentu ku nos t'ei. Danki oyentenan ku bosan tambe t'ei. Ruman Barsi, den e dianan aki di kalor nos ta haña hopi konseho, prinsipalmente pa bebe hopi awa. Ta bèrdat? Sigur, sigur. Awor, abo komo médiko misionero, no? Kua konseho señor Angel Barsi tin pa nos kon pa kuida den e dianan aki ku nos tur ta eksperensiá un kalor inmenso, laga nos bisa asina? Ya, mi tambe ta sugerí pa bebe awa, anto mi bisa kana den fresku, kana kantu. Sí. Sí, buska e fresku. Ma evitá e hopi solo. Evitá e hopi solo, anto sí, anto m'a tende tin keme kos ei, hopi stof di Sahara, anto mi ta rekomendá hendenan pa bisti nan monkapio. Sí, no? Bisti monkapio, te ora ke e bientu stof di Sahara bai, so masha hopi hende mester bira verkoud, grip, ya, dolor di garganta, Alergie, no? alergie, door di e santu di Sahara, bisti bo monkapio, protehá bo mes kontra di e malesa. Hopi bon. Anto ami lo bisa derbei, si bo tin trabou di hasi pafó, purba hasi nan mas tantu mainta trempan, no? Ah, pa e, sí, e calor, no? E calor, sigur, sigur. Correcto. Of hasi na tardi tambe. Sí, y bisti paña un tiki luchtig, e color tambe. Bisti paña blanco. Mas, mas tanto Paña blanco pa sí. weerkaats e yes. rayonan di solo. Sí. E ta kastan af. Danki pe bon conseho. Ah, danki semper, danki pe pregunta. Comesa semper nos ta interesá pa duna nos aporte na nos comunidad. Sí. Sí. I nos tin nos invitado ku e tambe awe ta bai tene nos lema di aña. Eso! Ma ke riba lubidá. Nunca! Jamás de los jamases, manera bo sa bisa. Awel sí. Den aña 20 23, ku Cristo Jesus na kabes di mes, nada no por bai robes. Mi gusta e parti ei di mes. Bo sa mi ta feel e no. Meneer tempo nan toca baseball en sa tin un ponche, nan bisa el automatico. Ah wel si. So esei en swing mes. Juist. Ei den, ei den. Nan dice, in there. Awel si. Awel, di mes, el, al, el automatico. Nada. Si, nada no por No bai bai robes. robes, Ora no. bo tin Cristo Jesus na cabes. Asina mes. Cu pa medio di fe. Sí. Y Bo nos ta- confianza ta den dje. Juist. Y nos ta aconseja nos oyentenan tambe, tene duro na e palabranan aki, tene duro na Cristo Jesus. Sí, so no kere solamente cu tin un Dios, ta bon, pero Claro. kere, mas tanto kere locual e Dios ta bisa. Awel sí, y cumpli con e. Así, anto, y nan Así tin es. victoria, no? Sigur, sigur. Y nan nada no por bay revés. Nunca. No. Nos ta cla pa nos ke sa. Prima! Hey, obviamente, hunto cu nos, si querido oyente bo bin ta acostumbra e programa aki, ya, programa ameno, alegre, cu somo nos tin speransa, Gerda, ami, nos ta biba cu Dios, nos ta biba cu speransa, y obviamente, p'esei nos ta alegre semper, ya. Anto, Obviamente tambe nos ta sumamente alegre pasobra nos tin huntu ku nos un persona ku tambe ta alegre, un persona sumamente positivo, e ta hobencito, hoben, masha hoben mes, si, e ta dinamico, ya, e ta energetico, ya, e ta un hoben inteligente, e ta talentoso, e ta studia, ya, e tin plannan grandi, ya, y obviamente su e tambe esaki su meta ta pa contribui na adelanto di nos comunidad, specialmente na nos habitantenan naturalmente, anto awe den e ramo cu el a studia p'e, e ramo di salubridad, di salud, si, e ta Den bida real e ta un radioloog, ya, e ta un radioloog, el a studia na Hulanda na nivel di hbo, el a termina su studio, el a traha tambe como radioloog na Hulanda, si, y awor aki nos a invit'el pa ta hunto cu nos den e programa y awe den e ramo di salubridad tambe pa un tema sumamente interesante y importante cu ta e tema di Kangen Water. Kangen Water, si, e persona akinan ta e persona autorisa tambe pa distribucion di e machine di Kangen Water. E ta e persona ya cu tin e autorisacion, e contact persoon pa locual ta Kangen Water. Hunto cu nos, nos tin awe meinta e simpatico cabayero, señor Elton Raven di profesion radioloog. Si, awe meinta cu e tema di Kangen Water. Señor Elton, masha masha danki pa acepta nos invitacion pa awe meinta un entrevista y duna informacion na nos pueblo riba un tema cu m'a combersa cu bo, cu m'a haña sumamente interesante y importante, ya, cu m'a bisa wow, ta bale la pena pa nos sa mas y pa nos pueblo sa mas tocante di e asunto asina importante di Kangen Water. Ya, nos a tende di dje y awe meinta bon bini un bia mas, señor Welton. Danki Elton, danki pa acepta nos invitacion. Ta un honor pa nos pa ricibi bo awe meinta. Sí, danki, danki pa invitacion. Mor buk dia na tur oyente. Sí, dus manera boso a comprende caba mi a studia pa e radiologie, dus parti ei Dus mi tin e konosementu médiko dus pa ku kurpa. I despues di tempu bo ta bai verdiep bo mes, profundisá mas riba lokual bo no ta siña na skol. Bo no ta haña den bo estudio. Anto nos ta toka un tema awe mainta, Gerda bisa bebe awa. Ya, nos tin ku bebe awa, pero no ta tur awa ta mesun kos. Anto esei mi por splika. Entonces esei ta e parti ku mi a spesialisá ora aki den dje, ku no ta tur awa ta mesun kos. A base di pruebanan, bo por midi awanan, kompará awanan ku otro, bo ta bin sa ku realmente e awanan ku nos ta bebe, hopi di nan no ta ni bon, ni ta apto pa bebe. Dus no ta salú. Sí, awor nos a menshoná, Nebarsi. Awe nos te papia over di Kangen Water, ta bèrdat? Ya tin un tempu kaba ku e ta konosí serka nos na Kòrsou, pero nos ta kere ku ta hopi interesante i importante pa nos sa kon i for di kua aña Kangen Water a hasi su entrada aki na Kòrsou. Aki na Kòrsou el a kuminsá sigur, ku ami no ta kibuká, dies aña pasá mas o ménos, por ta un tiki mas tambe, pasobra tin algun persona ku ya tabata konosé kaba i mi mes persona pasobra bo ta via via bo sa bo ta haña un hende ta bo ta haña un hende ta buska e aparato i e ta bin e ta bin ku su mashin, anto asina e ta kuminsá us'é, ta hasi un tiki propaganda, pero e manera ofisial mes ta mas o ménos dies aña pasá nos a kuminsá kuné akinan i nos tin un grupo ku ta hasi esei, nos ta spesialisá, nos ora di train ofisial i nos por hasi e e presentashonnan tambe, pasobra bo tin ku haña informashon promé pa bo sa kiko bo ta bo ta deal kuné, no? Ya. Awor e informashon tambe, laga nos bai from the scratch, hopi hende lo por puntra ta kiko ta Kangen Water? Si. Ta sona bunita. Kiko ta? Exactamente. Esei ta un bon pregunta. Kangen eigenlijk ta un palabra hapones ku ta nifiká bèk pa e fuente, refiriendo na fuente, fuente di awa. Dus e awa natural, de spring water of source water, komo bo ta yam'el, esei ta e awa ku e kangen, palabra kangen ta referí na dje. Entonces e awa saludabel ku tin sierto propiedatnan, karakterístikanan ku ta yuda e kurpa pa e funshoná mas mihó. Ora señor Elton bisa na e fuente, no? Kangen water ke men di bai na e fuente. Origen. Korekto. Na e origen, na e bron. Si. Ya? Anto mi ta pensa mi dilanti, mi ta mira bene Awa ta kore fi seru, bia abou, di riu. Algo asina? Algo asina, korektamente. For di un bron. For di e bron. Korekto. Tin diferente parti na mundu ku bo ta haña e bron di awa aki ta kore, ta sali fo'i òf boi tera, e ta bin fo'i seru. Hopi bia nos no sa di unda e ta wòrdu originá, korekto. Esei nos yama e awa di fuente. Ah, ya. E ta un misterio. E ta un misterio, korekto. Sí. I mi ta kere esei ta kos ku algu ku Dios a laga pa nos tambe. Korekto, sí. Bunita pa bo mira, bo sa. Sigur, sigur. Sí. Pasobra si bo bai wak, esei e sientífikonan hapones a hasi den añanan diesnuebe sesenta, nan a bai investigá unda tin poblashonnan ku ta biba largu i salú, nan no konosé malesanan. Nan hasi estudio, nan ta buska, buska. Si boso sa, e haponesnan tin un un standaard médiko basta haltu. Sí. Higiena tambe ta hopi haltu. Sí. I nan ta semper buska fuente di malesanan. Dus source, ki ta oorzaak di un malesa pa nan por ataká i atendé ku e parti Bai ei. na e rais. Korekto. I esaki tambe nan a bai buska ta kon bin e hendenan aki den e poblashonnan ta biba asina largu i salú. Aha. En teoria nan a bin haña e awa di fuente aki ku ta komun den tur e poblashonnan di riba diferente parti na mundu i nan a bai kompará e awa òf nan a bai hasi tèst riba e awa i nan a bin haña sa ku e awa tin tres propiedat masha interesante kual ta sòrg pa e kurpa ta keda bon den kondishon, den bon di salú i òf e ta limpia kurpa. Pero di kiko e ta konsistí e ora enton? Sí, e ta konsistí di uno, e awa ta hopi alkalino, mi ta splika un bes kiko esei ta. Juist. E awa ta tin hopi antioksidante den dje. Hopi bon. I e awa ta fini fini, dus nan ta mester aki microcluster, dus e ta hopi fini. Kasi ta mende un remedi anto, bo Kasi bisa. bo por bisa manera remedi, pero ta lokual nos kurpo mester, e ta. So nos tur ta bebe awa, si, nos ta haña awa, sa tur pais, Gobièrnunan, instansianan ta perkurá pa nos tin awa pa bebe, awa ku ta limpi, ya, ta hasi nan bèst, pero no tin awa ku nos, ku ta yuda nos kurpa. Ento esei ta lokual ora bo bai profundisá, bai wak kiko ta e diferensha, lo ora bo ta mira e diferensha di e karakterístikanan ku bo a menshoná, ku e awanan ku nos ta bebe normal, si ta awa di bòter òf awa di kranchi, no tin nan tur. Tin unu di nan so ku ta e parti alkalino kual nos awa di kranchi na Kòrsou tin. E ta alkalis pero e ta licht, e no ta hopi alkalino, e ta un tiki. Pasobra esei tambe ta pa regulashon di lei, no tin mag di laga un hende bebe un awa ku ta zür. Normalmente un awa, si bo kohe awa di shelu, awa seru, E awa ei no tin mineral, e no tin nada den dje, e no tin vitamina, e no ta hasi nada. Entonces e awa ei, nos ta mira e awa ku tin hamber, hungry water. Entonces e awa aki tambe e ta e ta kita bo mineral for bo kurpo, en ta en bes di duna bo e mineral. Entonces esei no ta bon pa bebe un awa e awaseru asina manera e ta mesora. Si bo wak bon antes tambe nos hendenan grandi tabata pone awa den un poron, laga e para, un poron di klei. Antes esei ta kohe e mineral den e poron, ante e ora ei e ta bebe. Bo ta bebe e ta masha fini, masha dushi mes. Pero ta e ora ei nan si tabata usa e awa di awaseru of no? Si, si awaseru. Pero Antes den ta e rei poron, pa. den e poron. Den e poron, si, si, si. E tin ku keda un par di dia? E un par di ora, mi ta kere, mi no ta kòrda, mi ta kòrda mi a mira mi wela tambe tabata hasié, ta fangu ora awa ta kai, ta fangu e awa, anto e tabata bebe. Pero awendia bo tin asina tantu polushon den aire, manera ora ki nos ta mira ku tin e Sarahara stof ta bin ta bula, ku awa kai mo awor ki mi ta kere ta saludabel pa bebe e awa ei, lo ta yen yen di tera di Sarahara podisé. Pero di otro banda e awaseru einan ta bon pa matanan si no? E ta hopi bon pa mata si. Mata ta gusta awa ku ta licht zuur, dus un tiki ásido. Esei mata ta krese bon. Si bo ripará bon tambe, ora nos ta muha matanan ku awa i kranchi, e matanan ta krese dje bon despues ku awaseru kai. Nos e awa di nos tin mas tantu zuur den dje nto? E awa di bebe ta alkalino. E ta alkalino, si. Si. Tin otro supstansianan den dje ku e mata ta bringa un tiki kuné pa e krese, pero ora e momento ku e awa ku ta zuur, E awa, kiko ta pasa? Ora e awa zuur ei ku ta leg zuur baha, baha den tera, e ta kue e vitaminanan ku tin den e tera, ku ta e kosnan ku ta zuur. Mata ta krese riba e kosnan ku ta zuur, pero no mester ta muchu zuur tampoko. Juist. Entonces esei e mata ta, e ta haña chèns di chupa, absorbé pa e por hasi su Pero tòg proseso. splika nos hendenan kiko ta awa alkalino. Sí. Anto ke diferensia ta entre esei anto ku e kangenwater? Oké, sí. Esei ta hopi bon pregunta. Dus e kanga water a e parti alkalino ta, alkalino bo tin bo tin un alkal bo tin bo por wak algo ku tin nos semel bo ta midié ku pH ku ta potensial di hydrogen. Zuur ta kontrali di alkalino. Dus ei ora bo puntra mi kiko ta alkalino esei ta kontrali di zuur. Esei ta simpel asina pa nos komprondé. Ya, anto nos por midi un kos si e ta zuur òf e ta alkalino. Algu ku ta alkalino ta pa nos kurpa di hende ta saludabel. Pues berdura, frutanan tambe tin efekto alkalino riba nos kurpa. I tambe ora e wòrdu prosesá den nos kurpa, e afval, e shushi, lokual ku ta sali afó, ku ta afval ta ménos zuur tambe. So nos kurpa ta manera un motor, ta manera un motor di outo ku bo bisa si bo ta tira gasolin e ta kima e gasolin do patras ta sali un algu un gas ku bo no ta salu pa bo hala den. Agradabel. Juist. Nos tambe ora nos hala rosea den dip bo saka rosea afó e ta saka CO2. Nos hala oxigeno aden anto nos ta saka CO2. Entonces esei ta mesun kos tambe bo ta haña bo ku e proseso den bo kurpa e ta kima e vitamina, nutrientenan ku bo ta haña aden, e ta us'é pa energia, pa e krese, pa hasi lokual ke tin ku hasi, pero ta e ta produsí tambe un shushi bisa. Anto esei ta un tiki zuur. Anto pa nos balansá esaki ta bon pa nos bebe un awa ku ta alkalino. Entonces e ta yuda balansá e zuurnan aki pa e no bira dimas den e kurpa. E zuurnan, e kumindanan ku nos kome ta produsí e zuurnan? Tin kuminda ta produsí hopi mas tantu zuur ku otro. Tur kuminda ta krea un tiki zuur. Si. E ta un tin hopi mas ke otro. Ku otro, si. Por ehèmpel, kumindanan manera produktonan di lechi. Lechi ta un di e bebidanan Despensa. I òf un produkto ku si bo kome algu ku ta kontené lechi òf ta traha di lechi, e ta produsí hopi mas zür. Meskos ku suku tambe. Sí, no? Ma e despensa tin hende sa bisa ora bini e lechi para, e lechi bira zür. E ta daña, sí. Sí, Dus e ta sí, el a bakteria, zür. si e ta zür, e ta, lechi dañá mes nan seme yoghurt. Korekto. Sí. Sí. Ok. Sí. Esei ta e parti, un di e propiedadesnan di e E awa, e kangewater. Meneer meneer a bisa, e kangewater tin tres propiedat, eigenschap. Ya, den dje esun alkalino, e antioksidante i tambe esun fini fini micro cluster. Microcluster. Sí. Awor, bisa nos, kiko ta e funshon di e antioksidante den e kangewater? pa ku nos kurpa? Sí. Antioksidante ta yuda nos pa redusí, eigenlijk, pa vertraag, m'a bisa kòrtiku, hopi hende ta gusta e pida aki, pa vertraag e proseso di bira bieu. Kiko ta antioksidante? Nos tin. Un palabra vertraag, nan sa bisa na spañó. Retrasá. Sí, retrasá. Para, e ta para e e ta para e proseso di envejecimiento. Na spañó nan ta bisa ta redusí. Redusí e proseso di. Sí, baha. Redusí, korekto, sí. I hulandes vertraag. Korekto. Ker desir, bo no ta bira bieu lihe. Lihe, korekto. Ta yuda e kurpa. E ta yuda hopi. Mas largu, sí. I tur hende ke esei. Tur hende ke esei, korekto, sí. Ki ta sosodé? Normalmente aire, kuminda, Ker desir, bebidanan, awa sí. pa yuda bo keda yòn. Yuda bo keda, korekto, sí. Name awa ei. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Mi ta hasi pruebanan live, dus duna presentashon, nos ta duna presentashon over di e produkto. Nos ta, mi ta mustra, enton semper mi ta bisa tambe, ora mi splika e parti, mi ta bisa e awa aki ta hasi bo yòn òf ta hasi bo bieu. E ta promove e enbehesimentu. Dus esei ta un parti leuk ku bo por usa tambe, pero e ta bèrdat, e ta un kos real. Pero pa mi splika ki ta oksidá, pa bo komprondé ki ta antioksidante, bo mester sa kiko ta oksidá. Kiko ta oksidá normalmente? Oksidá ta frusa. Frusa. Frusa, esei ta oksidá. Nos tur sa ke esei ta. Oksidá, zuurstof, entre otro, ta oksidá. Ya, e ta frusa kos. Bo kòrta un apel lag'é para riba mesa, e ta kuminsá bira maron, tòg? Ta un laag maron. Òf un pakoba, awakati, ta haña un un laag. Sí, un vèl. Kolor no muchu bonito. Un kolor. Korekto. Esei ta oksidá tambe. Yes. Ki ta pasa? Oksidante ta un molekula ku a pèrdè su balans, el a pèrdè su elektron. Bo ta kòrda neutron, proton ku elektronen, tòg? Bo ta siña na skol. Molekula. Bo sa molekulanan. Oké. Un oksidante a pèrdè su elektron, dus e no ta den balans. Ke ta hasi ora e topa un selula, por ehèmpel, Un sèl. Un sèl, algu biológiko, e ta hòrta su elektron. Sí. Bo ta papia di hopi interesante. Sí. Nos kurpa ta konsistí di sèlnan, no? Sí. Sí? Sí. Henter nos kurpa ta di build di sèlnan. Sí. Ok, chiki chiki. Chiki chikitu, sí. Ok, ok, bon. Sí. Ta bon pa nos oyente pone bon atencion tocante di e cèlnan. Sí. E célulanan di nos curpa, cu henter nos curpa Henter nos curpa. ta un masa di cèlnan. Correcto. Ok, hopi importante. Scucha bon. Sí. Pues. Antioxidante. Antioxidante, bo tin e oxidantenan, nos tin otro un palabra tambe ta vrije radicalen, free radicals, of radicalnan liber. Esei ta nifiká ku nan a pèrdè nan karga di koriente. Asina bo tin ku mir'é. Nan elektron. Nan a pèrdè elektronen. Anto ki ta pasa? Nan ta bia bula rònt, anto nan ta buska modo di hòrt'é òf kue un kaminda. Òf si nan dal den un kos ku tin elektronen, e ta kue su elektron. Esei ta lokual ta sosodé, un proseso ku ta tuma lugá den nos kurpa. Pafó tambe. Pafó tambe, sí. Paden i pafó. Paden i pafó. I paden nos ta kome, nos ta bebe kosnan. Ok. Ku ta produsí e òf introdusí e oksidantenan. Anto esei ta pone ku paden tambe nos kurpo tin bai kontrarestá esaki. Ya. Anto momento ku bo tuma antioksidante ku tin un ekseso di elektronen, esaki momento ku e topa un Un oksidante e ta dun'é elektrononan ku el a pèrdè, anto e ta neutralis'é, di moda ku e no ta hasi nos sèlnan daño. Pasobra esei ta bai ta einan e ta yega. So kolo bon, oksidante nos no ta mir'é. No. E ta mes chikitu ku nos sèlnan bisa. Yes. Sí. Entonces ora e yega na e sèl e ta hòrta un kos di e sèl, e ta dañ'é, e ta bira maron, e ta kuminsá bira meskos ku e kaska di e apel ku nos a kòrta ei, e ta kuminsá oksidá. Esei Si ta. nos no hasi nada, E ta sigui oxidá. Dus e sèl ta muri. E sèl ta muri. Esei ta kousa tambe ku nos ta bini bira bieu. Nos ta bira bieu. Sí. Korekto. I e ta e ta afektá nos salú tambe. Korekto. Nos ta bira bieu. Esei ta importante pa nos sèl ta den bon kondishon. Korekto. Dus nos ta bira bieu, nos ta nos ta haña e inflamashonnan tambe chikitu pasobra ku ta bon. Momento ku un sèl muri, daña, muri, e ta meskó ku bo laña lechi, e ta para, ta kuminsá ferme. Na nos bisa e ta kuminsá putri, ta bomba. Sí. Ta daña, ta kue un proseso di fermentashon. Sí. Ya, dus asina nos kurpa tambe ta bai kuminsá hasi, si bo no hasi nada, hasi e limpiesa, e ta bai sigui putri, e ta inflamá, anto e ta kuminsá daña. Krea malesanan. E ta krea malesanan tambe. Kual sorto di malesanan? Diferente sorto di malesa. Diferente sorto di malesa. E por ta kanser, e por ta. E por ta kanser, reuma, you name it. Artritis. Dus e kurpa ta bira vulnerabel pa malesanan. Korekto, si. Bo ta bira malu. Ta bira malu, si. Bo kurpa ta bira debel tambe, swak. Si, korekto, si. Ok. Un otro palabra ku konosí pa tur hende pa antioksidante ta vitamina C, por ehèmpel. Antioksidante, Vitamina C ta kontené hopi antioksidante, ta antioksidante. Tin diferente frutanan tambe ku tin hopi antioksidante. Manera nos konosé shimaruku, tin masha hopi vitamina C den dje. Si, vitamina C. Dus esei tambe ta yuda kontribuí na duna nos kurpo algu ku e mester. Por esei ta un otro forma atrobe, dus esei ta un tiki kompliká, pero todo kaso e efekto ta mesun kos. Ta yuda pa e weerstand tambe di kurpa. Ta haltu, si. Antioksidantenan, dus e e hopi elektronnan ku tin den awa, por ehèmpel den awa kangen, no ta ñe den otro awa, den kangen water, Ta yuda. Den e awa ku nos ta bebe no tine? No, no tine. No tin antioksidante? Kontrali tin oksidante. Oksidante, ya, e ta nèt, e ta daña nos sèlnan. Kontrali, si. Ta daña nos sèl. Eksaktamente. Daña nos kurpa. Daña nos kurpa i e ta esei ta pone kousa tambe ku nos ta kai den un, nos ta yama el oxidative stress. Dus momento ku bo bebe un glas di awa ku ta yen yen di oksidante òf un bebida, kualke otro bebida, e ta yena nos ku oksidante. Dus ki bo kurpa tin ku hasi tin bai kontrarestá esei. E tin bai wak ku e ta hasi kuné. Dus nos nos kurpa, Dios a traha nos asina bon ku e kurpa ta defendé su mes kontra masha hopi kos mes, virus, malesa, tur sort di kos, pero. Ten un sierto. Ten un sierto grado e por handle, e por atendé kuné. Sí. Pero awendia nos ta haña, esei nos tin ku bisa, nos ta haña hopi kos presentá pa bebe i kome ku ta hopi dañino pa nos kurpa. Anto inkonsientemente nos ta bai usa e kosnan aki, nos ta kome, bebe kos, produktonan ku no ta bon, ku no ta aportá at all, ku no aportá na nos salú. Por ta dushi, sí, por ta dushi pero no ta yuda nos kurpa. En bes di yuda nos kurpa nan ta daña nos kurpa. Korekto. Hopi oksidante. Korekto, sí. Esei ta hopi importante pa nos kome kosnan Ku antioxidante, vitaminanan, etcetera. Pero, Sí. sí, pero den e kaso aki nos ta papiando di e kangewater. Sí. Pues kangewater tin e koriente, e antioxidantenan ku ta yuda nos kurpa tambe pa neutralisá oksidatie. Dus e inflamashon ku oksidantenan ta kousa, e ta yuda redusí esaki. Dus e ta yuda pa evitá ku nos ta haña e inflamashonnan ku ta mikroskópiko, tambe ta chikitu. So, hopi bia nos ta tene di malesanan króniko, no? Sí. Hopi bia nos sa kita króniko, pero króniko ta nifiká e ta bin poko poko. So, tiki tiki bo ta bo ta inflamá, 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 Eh, ta inflamá. krea mene un Chikitu, chikitu, fundeshi. e ta bira grandi, sí. Entonces, despues e malesa ta sali. Depende unda ta inflamá, bo ta ña bo ku e tipo di malesa ku ta den e bisendario òf den e área ei. Señor Rabon, interesante e kosnan ku bo ta papiando akinan, e informashonnan. Un pregunta tusendor, no? Ki bo eksperensia ta pa ku e lokual ku e pueblo di Kòrsou ta kome en general? E e ta saludabel? Bo sa pueblo di Kòrsou akinan ora mi kana mira por lo general no. No, no? Esei si. Esei manera mi a bisa nos ta wòrdu introdusí, nos ta haña produktonan ku via propaganda tambe no. Si. Esei ta un ròl masha grandi. Si. Influencia, no? Influencia, sí, un influencia masha grandi ku nos ta wòrdu presentá ku limonadanan, mi ke menshoná No. Marka. No, marka. Limonada, bebidanan ku tin gas foral. Nos ta papia di zuur ku alkalino. E limonada i bebidanan ku tin gas ta masha, masha, masha zuur mes. Nan no ta smak zuur. So hopi hende ta pensa, ah, manera un lamunchi bo ta morde, e ta, e ta smak zuur. Un kos ku ta hopi, hopi, hopi zuur E no ta proef en tin e smaak zuur, asina. Ya. Dus e gas ku tin den hopi produkto ta ko ta kousa e zuur hopi bia. Sí, no? CO2. E ta un fuente di zuur. Un bo bisa un CO2, e ta un kos ku bo ta benta afó, bo mester pa mata nan ta kue i ke bèk den un bebida. Dikon bo ta hasié? Anto si bo no ta konsiente, ami ta bisa bo por kome kiko ku bo ke, Pero lokual ku bo ta bebe ei, ku tin e gas aden, ta e kos ku ta mas malu ku tin. Ta esei ta kousa e zuur mas tantu. E ta e ta ataká bo kurpa den e forma asina, komo ta bisa? Ekstremo. Brutal. ekstremo ku bo no ta ni konsiente di dje. Pa mi duna un Manera un ehèmpel. enemigo e ta ataká Sí, bo. pa mi duna un ehèmpel kon erg, kon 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 malu e ta. Si e ta otro bia por ta nos por hasi un prueba anto mi por mustra tambe, ilustrá kon esaki ta. Si bo bebe un glas di algu ku tin gas aden, ku ta limonada òf por ta awa ku gas so tambe, si bo ke neutralisá esaki pafó di bo kurpa, si bo purba neutralis'é e gas ei, e awa ei ku tin e gas, bo mester di awa i kranchi 330 bia e glas ei. Pa bo neutralisá un solo glas. Un glas di algu ku tin gas aden, si, bebida ku gas. Si bo tin un kangan water ku tin un pH mas altu, nuebe i mei den kaso aki, bo mester 33 di e mesun glas di kangan water pa bo neutralis'é. Dus e diferensha ta hopi grandi. Bo ta komprondé. Bo ta alkans'é. Bo no ta yega, bo no ta yega nunka. Ta hopi malu. No. Si. Ki ta pasa? E gas ei ta Korekto. den e lumanada, Si. awa ku gas. Korekto. Hopi malu. Si. Nos kurpa tin un buffer alkalino den dje, entonces un bicarbonaat e yama ku nos ta produsí, esaki ta sòru pa neutralisá e tipo di Gas den. atakenan aki, zuur riba nos kurpa. Pero tambe tin un límite, so nos kurpa, kòrda bon, si bo tin un outo ta kore, bo primi gasolin ta tu máksimo bo por hinka e tròt aden, e ta bai mas. Dus nos kurpa ta mesun kos. Tambe I tin un dado máksimo. momento Ta ora nos ta bira grandi, nos ta bisa hopi bia den e mundu medico nan ta bisa si despues di cuarenta aña bo ta cuminsa haña crekeche, bo ta cuminsa haña kiko, nan ta prepara nos mentalmente pa nos bay bira malo. P'esei nos, Si? si, si bo wak bon e mundu con e ta prepara, nan ta prepara nos a dor cu nos tin asina mal custumber di kome kosnan ku ta dañino, bebe kosnan ku ta dañino, nos ta bai bira malu ora nos pasa 40 aña. Pasobra ta te einan e kurpa por handle e atakenan, mi ta yama e atakenan interno. Pero si nos kuida for di trempan, for di yòn, dor di hinka kosnan den nos kurpa, Beibel ta bisa tambe nos kurpa ta tèmpel di Dios. Kiko nos hinka den? Bo tin ku wak kiko bo ta hinka den bo kurpa. Si bo hinka e kosnan ku ta saludabel, e lokual ku Dios a krea den manera ku ta mas tantu posibel den su forma natural, bo ta pasa kuarenta bai ai por ta yega shen binti mes. Esei ta ku e pueblonan ku ta biba den serunan kaminda ta bebe e awanan di fuente. Nan ta kome saludabel ta un i nan ta bebe e awa di fuente ku ta hasi ku nan no ta haña e malesanan ku nos konosé. Kibo bo bisa nos di alkohòl? Alkohòl tambe ta zuur, despensa, pero si, no ta bon, alkohòl no ta bon pa kurpa. Sowieso. Si mi bisa bo alkohòl ta bon, mi ta gaña bo. Alkohòl no ta bon, ta supos ta den nos kurpa mes, pero nos tur, hopi di nos anto por bebe un serbes, o por dal un whisky, tin hende ta gusta ches un whisky tin bia. Ta bisa e si e no ta un kos ku bo tin ta hinkié den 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 matenan haltu, den gradonan kuantisioso Den bo kurpa. Den bo kurpa e efekto ta hopi chikitu kompará ku e limonada. Sí, no? Sí, hopi Lokual mi ménos. kier a puntra señor Elton tambe, oké, bo sa ta traha ku e kangenwater. Korektamente pa bisa nos ta haña for di e bronnan. Kon nos ta hañ'é kinan? Ki kon e proseso ta? Anto for di tur bron, di tur kaminda, ya, kuantu tempu e ta keda bon? Sí. Sí. Bon pregunta. Ta un aparato e e ta ku ta krea, nos ta bisa krea e kangenwater. Ta kue e awa di kranchi, Ah, ok. ta peg'el na bo kranchi den kushina i manera bo habri kranchi, dus e aparato tin ku bai den koriente mas ku klaro pasobra ta un proseso ku nos ta yama elektrolise ta sosodé den e aparato. Promé e awa ta wòrdu filtrá, despues ta pasa den un kamber, nos ta yama elektrolise kamer, ku tin diferente plachi di metal ku ta platinum entre otro, titanium di dep ku platinum. Entonces platinum ta e metal ku nan ta hinka den kurpa ora nan pone un skruf òf kambia un wes òf algu, nan ta pone platinum. Enton e mihó geleider na mundu. Korekto, anto no ta oksidá tampoko. Ok. Anto esei ta importansia. Si si e ta oksidá, e ta kuminsá lèk metal, e ta E ta infektá bo, metal, e ta sí. hasi bo Nan debe mene un edelmetal. Un edelmetal e ta. Sí. Ta mane oro Sí. ku plata. Ku plata. Sí. Sí. Dus esei tin den e aparato. Anto esei tin koriente riba dje. Koriente plus i min, momento ku e awa pasa dor di meimei dje plachinan, e ta rèk, trèk e molekulanan di e awa plama e habie kompleto for di otro. Anto ta hala e mineralnan ku ta salú un banda dor di e koriente ki tin, pasobra bo tin koriente plus ku min, e ta dor di esei e ta trèk e molekulanan ku ta gevoelig pa plus, ku ta trèk na plus, e otro banda ta trèk e molekulanan ku ta trèk na min. Dus asina bo ta haña mineral ta bai un banda i e awa tambe ku ta molekula, nos ta mele e nòmber kímiko ta H2O, H2O, esei tambe ta plama. Ok, interesante, interesante. Na e momento aki, señor Raven si ta splikando nos e mashin, kon e mashin di ku ta yama kangelwater, ta produsi kangelwater, e proseso, e proseso kon e ta funshoná. Laga nos pone bon atenshon, e ta interesante. Adelante señor Raven, bo lo splika nos e parti kangelwater, di e plachinan di ya, kon e ta wòrdu konektá na bo kranchi, un mashin ku bo ta konektá riba bo kranchi. Korekto, si. Anto bo ta habri bo kranchi, e awa ta drenta pasa den e kangelwater, e Den e mashin. Den e mashin, ya. Ku mi ta maginá mi bo tin ke den koriente. Si. Ya, anto e e e awa e ora ei ta pasa dor di e plachinan, eh. Si. Anto e ta einanan ta bin mene e proseso di separashon. Eksakto. Ya? Si. Bo por splika di nobo otro Si, si. Pues si, momento ku. Atenshon, oyente, atenshon. Mi ta bai fe dilanti, dus un aparato pegá, e ta den kushina, bo ta peg'é ku un slang na bo kranchi di awa. Momento e ta den koriente mas klaro, e tin e plachinan di metal den dje, nos tene simpel ku tin koriente riba, plus i min. Momento ku e awa pasa dor di e plachinan aki, e ta wòrdu halá for di otro, e ta wòrdu separá kompletamente for di otro. Dus tur e molekulanan ku tin den e awa momento ei ta wòrdu influenshá. Dus esun ta bai links, e otro ta bai rèks i nan ta haña tambe un lading, dus un koriente. Dus dor di e proseso, e lokual ku ta antioksidante ta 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 forma e momento atrobe. E ta forma ora awa wòrdu separá tambe. Dus awa ku koriente haltu ta bira H2O, sorry, e H2O ta bira OH min ku H plus, ku ta hidrógeno i hidroksi. I ora e ta saka na final, ke si bo ta haña mene e resultado, bo ta haña un awa ku ta muchu mas licht. Sí. Anto den dje tin antioksidante, tin e ta bira alkalino. Korekto. I tambe e ta bira e mini mini cluster. E microcluster, si. E microcluster. Microcluster. E microcluster. Si. Micro... Ke e awa einan, Si. ya, ku a sali for di e kangelwater e ora ei, ku a bira kangelwater, e awa ei ta masha bon mes pa nos sèlnan. Hopi, hopi bon pa nos kurpa, si. Hopi bon pa nos kurpa. Esei ta aportá na nos sèlnan. Korekto. Ora nos kurpa a haña e oksidantenan, e ta eliminá nan. E oksidantenan ku ta hasi nos bieu, Korekto. ku ta hasi nos malu. Korekto. Ya, ku ta hasi nos enfermo, e awa aki ta limpia e sèlnan i aportá na nos proseso di no envehesimentu, pa nos keda yòn i keda saludabel. Sí, i tambe immuunsysteem. Ta yuda bo sistema inmuno. Antioksidante ta, no? Sí. E hidroxi, esei e molekulanan den e forma ku nan bira, ku nan ta presente den e awa, ta yuda i kontribuí tambe pa e kurpa ta mas saludabel. Dus bo wak den sèl, ki e proseso den sèl ta tuma lugá, e ta yuda e defensa, ta bira manera e kurpa ta en koriente. Por sierto, nos kurpa ta manera un bateria, e mester koriente, e ta koriente si bo basta midi nos kurpa. Mi ya mi ta purba splika ku hende ku e ta bisa, pero kon por ta? Ora bo bai un dòkter, por ehèmpel, hopi hende yega hasi un ECG ku ta wak kurason, Esei, nan ta pone un par di kos riba bo kurpa, nan ta yama nan elektrodes. Dus ta elektrodes. Sí. E nòmber ta den dje elektro. Elect, elektrodes. E ta midi sí. koriente ku ta pulsa, ku ta Bo wòrdu kurpa, influenshá sí. dor bo kurason ta bati. Esei e ta hasi. Sí. Ora bo wak esun ku nan ta wak e kabes, esei ta EEG, Elektroencefalogram, esei tambe ta midi koriente, aktividat di koriente ku tin na nos kurpa. Pues nos kurpa ta koriente, tin hopi hende ta usa e koriente tambe hasi otro terapianan ku esei. Pues, Momento ku nos hinka e kangelwater ku tin e koriente, ku tin e bida, nos yama e living water tambe, ta un awa bibu e ta. Den bo kurpa e ta yuda e sèlnan pa funshoná mas mihó. E ta yuda e sanger tambe pa e ta mihó. E ta esei ta e parti microcluster. Dus microcluster, pa mi splika esei bèk un ratu, ora nos tin e awa di kranchi òf awa di bòter etsetera, E H2O, molekulanan di H2O ta forma gruponan di 20, 24 molekulanan di H2O. Esei ta grandi, ta meskos un grupo di hende, bòshes tin ki ta brasa otro ta kana rònt. Ora bo bebe awa ei, e ta keda para hopi di bo stoma, anto e no por wòrdu apsorbé fásil den bo sèl. Ora e mashin kibra e awa, dus bo pasa den e proseso elektrolise. No, hopi importante lokual meneer Raven ta trese dilanti awe meinta, ku e awa ku nos ta bebe ta kompará ku e kangelwater, e awa ku nos ta bebe ta hopi pisá. Sí. Anto debí na su peso, ya, e ta difísil pa nos sèlnan apsorbé. Korekto. Tin ora bo ta hasta sintié ke ta pisá. Anto meneer meneer Raven ta bisa awe meinta ku Si bo por purb'el, bo por test'e, bo por sinti'el ora bo bebe mene dos glas di awa pa trae otro. Sí. Bo ta sinti mene e ta dificil p'e ba. Correcto. Ya, e ta ba cu dificultad. Sí. Ya, dor cu e ta pisa. Sí. Ya, anto asina e tambe nos celnan tin dificultad pa por absorbe y e tin dificultad tambe pa penetra den nos celnan. Correcto. Y haci e trabou cu awa mester haci. Correcto. E limpieza. Ya, Correcto. anto introduci tambe e vitaminanan den e celnan. Sí. Berdad? Sí, correcto. Sí. Dus, sí. No, no, mi ta bisa dus nos ta bebe awa aki, anto e mesun awa aki tin e mesun beneficionan tambe ora nos ta cushina cune. Sigur, sigur. Sigur, sigur. E ta kue e smaak mas mihó. Sí, no? E ta kue tur kos mas mihó. Pero laat mi splika un rato así, over di microcluster, ke ta precies. Sí. Anto ora nos ta komprondé dikon e ta bon pa nos kurpa i tambe kushiná. Dus pasobra e ta un aparato bo ta pone den kushina i tur kos ku ta bai drenta bo kurpa, bo ta usa e awa kangen. Ja. P'e. Tremendo. Tur kos ku ta drenta bo kurpa ta awa kangen. Si awa ta limpi tambe, limpi i e ta mihó awa ku bo tin. Sí. Microcluster ta Dus mi ta papia di e grupo, grupo di H2O ku ta asina grandi, ta hasi e awa bira pisá. Momento ku e pasa dor di elektrolise, ku e awa wòrdu, e molekula wòrdu ranká for di otro, esaki ta bira chikitu. Dus e ta forma bèk den e forma natural ku bo ta haña den awa di fuente, ku ta grupo di seis, heksagonale groep. Anto esei nos ta yama e microclustering. Cluster ta nifiká grupo, dus e ta bira un grupo chikitu. Anto esei ta drenta nos sèl fásilmente. Dus e ta kue e vitaminanan ku tin den nos kurpa, ku nos ta bai bebe òf si Kome. suplemento òf ora nos kome. Suplemento. E ta kue e vitaminanan, e ta bai kuné hib'é den nos sèl. Awa ta transportmiddel e ta. Semper ku bo bai wak bon, awa kiko awa ta hasi? Ta transportá kos. Sí. Kon bo ta mira e fásil? Ora bo ta limpia bo kas, kiko bo ta hasi ora bo ke hasi e bon limpi? Usa awa. Basha hopi awa. Korekto, bo ta mòp, bo ta basha Hala awa. ku basura. Pasobra bo pasa dies bia bo ta bari den kas, ora bo pasa e mòp, tòg e awa ta sali maron, e ta sushi, e ta sushi tòg. Dus e awa si ta chupa, absorbé ku e kos bai kuné. Meskos den nos kurpa ta hopi importante pa un awa ku por kue e e lokual ku mester drenta nos sèl, hib'é nos sèl tambe. I ora ta den e sèl tambe bo ta kòrda di e motor, dus di e shushi, e sèl tambe ta manera un motor chikitu. E ta produsí un tiki shushi. Esei tambe tin ku sali for di e sèl, e ta sali di su so. Enton e awa aki ora e drenta ku e vitamina ku e kurpa ta tum'é, e ta kue e shushi ku tin nan sak'é afó. Esei nos yama e detox ku ta tuma lugá riba nivel di sèl. Yes. Detox. Detox. Di cel. Detox. Anto, Sí. nos ta Nivel di corda cu nos a cel. bisa cu Correcto. nos curpa ta consisti di celnan. Correcto. Nos ta un grupo Sí. di celnan nos ta. Exactamente. Dus bo curpa ta Wòrdu- cuminsa detox, ta bay wòrdu detox frecuentemente tur Detox dia. nos por comprende cu Sí. e ta saca tur e toxiconan, Correcto. e quimiconan Sí, for di Ya, nos celnan. for sí. di nos curpa. For di nos Ya, curpa. saca tur toxico, quimico cu Correcto. ta afektá, por ehèmpel, nos nir, e ta afektá nos igra, Sí. ya, anto e ta wòrdu saká pafó. Korekto. Ya, ke Sí. desir, nos ta keda limpi limpi paden, sanger limpi limpi, órganonan tambe Korekto. no tin difikultat pa funshoná. Ke Eksaktamente. desir, bo por haña malesa di nir. Bo por bira un nierpashènt, pa bo tin ku bai dialisá, ya. E ta evitá ku bo ta haña kanser, evitá ku bo ta haña malesanan, bo igra ta keda bon, tripa ta keda bon, tur kos ta keda bon. Korekto. Esei ta e efekto di kanga water. Sí, sí. Bo por kompar'é un tiki manera un bateria di outo? Den ki sentido? Den sentido e e e e asuntu di e awa menos zuur ku kiko? Esei ta un tiki kompliká, pero nos no, no. Bo No ta un dor kos bisa. No, pasobra dor ku meneer a bisa poko rato sa ku e outo ke kore, ku a bini den mi mente. Sí, no, e funshonamentu, e motor di outo, sí. E motor di outo ta e, bon, si nos por kompur'é ku e ta duna energia, ok, si, mester esei nos sèlnan ta hasi, pero nos. Pasobra dor ku tin awa spesial pa bateria. Sí, e awa, sí, e awa pa bateria ta un awa, komo ta bisa, awa puru. Esei bo tin ku den bateria pa e promové e funshonamentu di e bateria. Pasobra den bateria tambe tin sèl. Mi bai splika esei ta bira kompliká. Pero tin sèl tambe, pero e sèlnan ta hasi otro kos. E plachi ta tin koriente. Bateria, a bateria mes despensa. Bateria mes Gerda, de acuerdo antes we ta yena awa den bateria. Mes tambe bo tin wak kiko ki sorti awa ta ei. Awa, awa Bo pone awa kranchi. Korekto. No, awa, awa purifiká. Si, awa Awa purifiká. Awa purifiká. Esei ta nifiká ku awa no tin ni un elemento ku ta bo sa mineral ni nada den dje. Den Awa dje. mester ta blo bashí. Esei nos ta yama e hungry water. Por sierto, ta bon tòg ku Gerda bo ta puntra di e bateria. Awa purifiká bo tin den bateria. Si tu bo ta wak e bateria di outo, e awa ei, ora bo hinka e awa purifiká des den dje, despues e awa ta bira un ásido masha peligroso mes. Dus no ta, bo no por, ta p'esei mi ta bisa bo no por kompar'é, pero si, lokual nos ta hinka den e bateria ei ta awa purifiká. Por sierto, bo ta mira, ta bira un bòter di awa serka bo. Si. Hopi bòter di awanan ku ta bini na bòter ta pará riba dje awa purifiká. Korekto. Mi ta midi e awanan ei tambe. Bo sa kuantu mineral tin den dje? Si bo lesa su tras, nul. Hopi di nan no tin nada di mineral. Por sierto, bo tin un plastic. E plastic ei ta hopi ta tóksiko. Yes. Vooral si e keinta. Nos ta biba den un área, den un un parti di mundu ku ta kalor. Awanan aki ta wòrdu importá. Nan ta bini den un container ku ta bira hopi pero hopi kayente. Entonces bo ta ña bo ku e awa aki friu den frishider na un toko òf bo mes ta kumpr'é ward'é fri'é ta masha dushi segun bo ta refreská pero no ta refreská bo ta bebiendo plastic un sòpi di plastic. Ki bo ta bebe? Un sòpi di plastic. Sòpi di plastic. Anto e tóksiko ku ta lèk den e awa ei ku ta bin for di e plastic ta veneno ku por okashoná kanser i tur e tipo di malesa strañonan ku nos tin. Esei Sta hopi en malu pa nos realidat e kurpo. awanan den bòter ku nos ta kumpra i ku nos ta pensa ta masha saludabel ta no saludabel. Nan no ta saludabel. Si bo haña un awa ku ta den bòter di glas, e ora bo sa ku e awa ei ta bon. Esei ta un awa ku probablemente ta for un fuente na kue na botey'é den glas. Den Pero glas. kuantu bo ta bai haña den un supermerkado? Masha poko. Oké. Mayoria ta plastic. In fact, e bendemento di awa na bòter para bira un business, pasobra nan ta kome un awa kranchi fele nan kushina nan mes yen'el en ta pone ku un label riba dje bend'é na modi papia no. Sí. Pas'é den un proseso di reverse osmosis, otro kos ku hopi hende ta kere ta awa salú. Reverse osmosis ta ta lokual ku nan Aqualectra ta usa pa saka salu for di e awa. Ya. Ya pa nos por bebe. Anto despues nan ta pone mineralnan bek. Pues e awa ku nos ta bebe di kranchi ta hopi bia mas salú ku e awanan di e bòternan di plastic ku nos ta kumpra por lo general. So awor aki tin diferente marka tambe, mi ta bai menshoná nan, pero tin poko marka ku e awanan e bon pa bebe nan. Tòg nan ta wòrdu partí, bendí masha hopi mes. Promové. Nan ta promové nan mas tantu, si. Tin bia bo ta yega huntu ku sierto Kumindanan ku bo ta bai, bo ta bai kumpra un menu, bo bini awa nan ta duna bo sierto marka, ora bo midi e kos ei, mambo, ta nan mes ta produsi e otro banda tambe ku tambe ta malu, ku ta limonadanan, dus masha masha konosí ku tin, ku hopi hende ta kere ku ta kita set, dikon tambe pasobra nan ta pasa propaganda kada bia mustra bo kon un limonada ta kita set. E kos ei no ta posibel. No, no. No ta posibel, no. Niun limonada ta kita set. No. E ta. Hasta nan ta yab'é refrescante. Refrescante, Of si, un ref, correcto. un refresco. Nan ta yam'é refresco, Na Aruba nan si. ta yam'é refresco. Refresco. Pero e no ta Pero refresca no. nada. Si bo mira, E ta, manera. in, in feite, e ta e, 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 e likido di mas dañino pa hende su Si, salú. si, si, e ta duna bo Wow. set. Esei E ta tambe duna otro bo set, si. Correcto. Ora un hende su curpa ta zuur, E mester di e awa alkalino Ok. pa balansá. Mas kos zuur bo hinka den dje, mas set bo ta haña. Pero ki ta pasa? Hopi bia nos ta konfundí e sensashon di set ku aki den garganta so. Bon. Awel, meneer Raven, nos ta papiando den un entrevista interesante ku e radioloog, si, señor Elton Raven, awe-mente sumamente elocuente, ya, pero e tempo a bai. E tempo a bai. E, e tópico ta asina interesante, ya. Anto, a keda masha hopi pregunta mes i informacion, ya, ku nos pueblo mester, ya, ku debí na e tempu Nos no por trece tur padilanti, pero mi ta kere cu e nos oyentenan excelente, si nos kerido oyentenan a haña bastante informacion, anto mi tin sigur cu algun caminda, mayoria caminda, den mayoria mentenan a bisa, lo mi kier un aparato asina, un awa cu ta haci mi saludabel. Un awa ku ta sibi biba mas largu. Un awa ku ta saka tur tóksiko, tur kímiko for di mi kurpa. Sí. Ya? Anto, kon un persona asina por yega ya na un aparato asina aki, na un mashin di ku ta produsí e awa di bida aki, e awa puro aki, e awa saludabel aki, e awa ku ta tene bo yòn, e awa ku ta tene bo salú aki? E kan water. Bisa nos, tin un kaminda nan por yama, rente den kontakto, number di telefòn ku señor Raven? Sigur, sigur, sigur. Mi lo duna mi number, ta mas fácil awor aki. Sí. Un so bibia, bibia, o bisa un website, nan ta bay buska antes ki bira obes. E number ta seis, seis, sinku, dos, sinku, shete, sinku. Seis, seis, sinku. Dos sinku Sinku shete shete sinku. sinku. Sí. Dos sinku shete sinku. Sí, por manda WhatsApp. Seis seis sinku Sí. binti sinku shete sinku. Sí, por manda Sí. un WhatsApp, anto ri mi ta kontestá, mi por manda e e e website kaminda por bai wak mas informashon. Sí. I tambe nos ta mi tin diferente biaha mi ta organisá e presentashon via Zoom asta, ta mas fásil pa hopi hende. Asina tambe por haña e informashon kompleto. Ya. Henter e, bo bisa e Sí. historia, paso Sí. bo mester komprondé. Hopi hende ta bisa, sí, pero mi tin gana di bai sinta den e kos ei pa mi tende. No, e ta importante pasobra tin un volgorde ku mi ta splika bon pa bo por komprondé dikon i kiko ta e diferensha entre kanwater i e otro awanan. Sí. Sí. Si bo no ta komprondé esei, bo ta bisa, ai no. Pero si bo komprondé e proseso, òf e proseso, e diferensha, i pakiko e ta bon, anto e ta bira, it make more sense, nos ta bisa na ingles. Pero e ta, e ta posibel tambe pa, paso den na inicio, señor Elton a bisa ku ta tene charlanan. Sí. Ta via di Zoom òf Mayoria. físico Live tambe, tambe. live. Tin live tambe, pero E ta via di Zoom. posible E ta ahora. Via di Zoom posibel, nomás. De un Sí. grupo, puede ser, ya, Sí. ok, un grupo di damas, Sí. puede ser, Sí. así, tremendo. Sí. Bon, Si, sí. si bo tin un grupo tambe, si esnan ku tin manera, o sea, bo, bo ke organisá Correcto. algo, anto ri bo ta, nos ta tuma, bo tuma kontakto ku mi, nos ta palabrá un dia, mi ta bini, anto nos ta Sí. hasi un prestashon Kon ku largo grupo. un charla asina por tuma, Luca? E, un, normalmente un ora, Ok. esei ta ku sierto pregunta, pero si Hopi grupo, bon. grupo bira hopi grandi, anto tin Mhm. hopi pregunta, semper mi ta tene si kòrtiku pa den, denter di un ora. Mhm. Tur hende a komprondé esensia, e ta ménos mes, bo sa hasta Juist. mei ora, pero Sí. bo sa e ta skuif den un ora. Enton semper e hendenan ku ke mas pregunta, Sí, ke hasi interesante. por keda despues sigui kòmbersá. Dus esei asina mi ta mantené pa e ta Mhm. kòrtiku sufisiente. Pasobra ta Sí. hopi informashon. Sí. Anto asina tòg mi ta purba primié Mhm. pa e keda den un ora, Juist. bo tin tòg Mhm. algu Sí. balioso Sí. i tambe ku pruebanan live ku bo mes ta mira Ok, kon testimonionan. Sí, e Di prueba hendenan. tambe di awa. Tin bia Mhm. Tin hende ku tin a bebe Kangen Water kaba por duna testimonio. Mi mes tin un testimonio, pero por por sierto sa mi tabata bebe remedi di preshon. Mi a kita for di di esaki dor di kuminsá bebe Kangen Water. Hopi bon. Si kurpa ta limpia, e zuur ta kita zuur. Bo kurpa ta hopi zuur. Anto esei ta okashoná diferente malesa. Masha hopi malesa su base ta zuur. Anto esei pa kuminsá enanan, pero awendia nos tin ku wak bon pasobra tin hopi diferente malesa, tin hopi otro faktornan tambe ku ta sigui kontribuí na esaki. Dus bo no tin ku mira Kangen Water si komo remedi, pasobra no ta remedi. E ta awa. E ta e mihó awa ku bo bebe, ku bo por bebe. I e ta yuda e kurpa. E ta kontribuí si. Kontribuí si, e ta yuda e kurpa pa e por funshoná mas mihó. Ora e kurpa ta den un estado ku e ta limpi, ku e ta bon, ku e tin e e espasio pa e por funshoná bon, e por kuminsá kura su mes. Nos kurpa mes ta kura su mes. Te nan nos tin ku yega. Bon bon. Si. Tremendamente bon. Awe meinta, si, nos kere gradisí señor Raven inmensamente. Sí, pa duna nos asina tantu informashon balioso kon pa nos por tin un mihó salú, pa nos kurpa funshoná mas mihó, pa nos prevení malesanan, pa nos por sana e malesanan ku nos tin, pa nos por biba mas largu, biba mas hóben, biba mas energétiko, mas dinámiko, mas vitalidat. Un bon kalidat di bida. Bon kalidat di bida, ya, tremendamente bon. Ya, ma sinti si un dado momento nos mester kòrta af, ya, debí na e tempu, ya, pero e ora mi ta kere ku nos lo tin ku trese señor Raven un bia mas, ya, pa e mas informashonnan, por ehèmpel, tokante di e microcluster, ya. Tambe informashon tokante di e prijs di un mashin asina, ya. Anto tokante di instalacion di un mashin asina na bo kas, kon fácil e ta, ya, etcetera. Tokante tambe, ya. Si e ta reduci tambe e gastunan di awa etcetera, si of no, tur eseinan. Pero mi ta kere tin hopi puntonan importante manera nos a menciona einan. Manera ta pasa dor di mi cabes, tin hotelnan tal bes cu ta usando kangenwater? No. Ainda no. Lo ta, lo ta bon tambe, no? E ta, e ta un algo relativamente nobo, no? E ta tòg no. Na Kòrsou, dies aña, no? Bo, e tin un tiki mas ku dies aña na Kòrsou. En fèkt, por ta tin hende ku tin mas ku dies aña tambe. Nan a kuminsá ku e aparatonan doméstiko pa pa usa na kas na aña 2000. Dus, pero Kangen Water ta wòrdu usá den hospitalnan na Hapon foi 1974. Tende? Dus, Sí, interesante. Dus mi mes no Nos ta ni kore nase. atras. Nos ta kore atras. Sí, mi mes no ni nase ainda. Pues, Tende? for di tempu nan a kuminsá, nan a atendé, nan a, nan, e mashinnan tabata grandi. Despues nan pa ariba petishon e kos ta asina bon den uso médiko den hospital, Nan a kuminsá krea e mashina mas chikitu ku bo por kumpra pa asina promové salú di bèrdat rònt mundu. Ta esei ta e intenshon. Kimen ku tur hende por yega fásil na dje, laga nos bisa asina. Sí, bo ta bo por yega un tiki mas, sí, korekto. Pasobra si e tabata un mashin grandi bo por kumpr'é. Bon. Entonces asei. E ora ei e punto di kontakto ku señor Raven ta 665, su number di telefòn, 665 25 75 i via di e yamada aki lo bo por haña tur informashon ku ta nesesario pa bo sa. Sí. Anto e mes ta WhatsApp tambe. Ta WhatsApp. E mesun number ta WhatsApp, nos ta bolbe ripitié, 665 25 75. Señor Raven, nos kier gradisí bo inmensamente Pa e informashonnan aki ku ta sumamente interesante, nos tin ku bisa nos mes tambe a bira interesá den un kanga water. Sí, un placer, un placer. Sí, anto Gerda ta hari. Sí, komo e Gerda? Hopi bo. Ya mi ta kuminsá spar mi bòternan, mi pasa seka bo. Sí, ok. Tambe tin informashon tokante esei tambe, no? Sí, sí. Kanga water pa pasa tu menda kas, òf bo tin ku bebe mesora, kon bo tin ku bebe. Ya, si bo hinke den bòt di plastic, ke ta hasi ku e ta bon òf e ta malu òf e ta bira pió, etcetera. Sí, sí, tin hopi informashon mas ku falta. Tin hopi informashon ku falta. Wèl, mi ta kere Nos ke comprometé bo pa un próximo bia. Sigur, sigur. Sí? Pa mi lo ta un placer pa mi bolbe bin y duna mas informacion. Sí, masha masha danki. Great. Y asina ki, kerido oyente, nos ta presenta pa bo awe meinta, sí, un programa ameno atrobe, interesante, importante y tambe hopi informativo y educativo. Diferente tambe, no? Diferente, ta diferente. Ya, Nos kier gradisí bo inmensamente pa bo sintonia. Ya, nos sa ku bo ta skuchando, sí. Masha masha danki, esaki ta bo programa Nos Ke Sa, homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat, ku ta duna un aporte pa adelanto di nos komunidat. I awe meinta nos ta tin un persona hóben, por sierto, sa, señor Elton Raven, ya su profesion radioloog, el a studia na Hulanda y awor aki e ta e distribuidor di e mashinnan di Kanna Water na Kòrsou, esun outorisá, esun ofisial pa hasi esaki. Sí, e ta hopi interesante, e radioloog ku e konekshon ku esun di Kanna Water. Tur M'a e mira e e verband? Yes, e konekshon, sí. Hopi Ok. great. I asina nos yega na fin, masha masha danki, Dios bendishoná kada uno i mesora nos ta kontinuá ku bo programa tan gustá, esun number uno den e mundu di Suplementonan natural Medico Misionero Bio Naturista. Maske bida bira duro, maske tempu a bira skur, maske pueblo ta lamentá, no pèrdè speransa. Maske ta poko t'esnan ku a keda i e nubia a disparsé. Maske a dokter a baha kabes, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa, pasobra le. Y awe meinta, kerido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Bo ta sintonisando Radio Delta 92.7 FM y bo ta sintonisando bo programa tan gusta. Si medico misionero si si ok nos tin sumamente interesante awe meinta. Kerido oyente, medico misionero interesa semper den bienestar di nos pueblo, den salud di nos pueblo. Awe mente nos tin ku bisa bo ku e Instituto Medico Misionero ta progresando enormemente. Manera rumannan sa, nos tin dieskuater aña di eksistensia aki na Kòrsou. Nos a kuminsá aki na Radio Delta. E permití mi awe pa gradisí bo pa a sostené e programa aki Médiko Misionero for di su nansementu, for di den wieg i for ora e ta baby nos a kuminsá kinanan pa sostené nos, pa kere den nos, ya, pa pone konfiansa den nos i awe el a duna fruta na e tienda di suplemento number uno di Kòrsou, ya. E remedi natural number uno di Kòrsou di mas alta kalidat. Dikon nos ta bisa esun number uno di Kòrsou? Debí ku nos ta dirigí solamente riba suplimentonan. Ya, nos no ta bende, nos no ta bende limonada, nos no ta bende juice, nos no ta bende aros. Nos no ta bende karni, ya, nos ta bende solamente suplemento, ya, direktamente pa sanashon, ya, di e kurpa, pa prevení enfermedatnan i pa sana enfermedatnan i tambe pa restourá bo, sana bo kompleto. I mas i mas hende ta hañando nan salud, mas i mas hende masalmente ta akudí tur dia na Bionaturista, ya, na Rio Canarioweg, pasobra un boka ta bisando otro ku akinan sí e suplimentonan ta traha, akinan sí bo ta haña bo salú, akinan sí bo ta wòrdu, bo ta rekuperá di malesanan. Ya, di bèrdat. Akinan bo ta haña bon trato tambe, bo ta haña atenshon, ta trata bo ku kariño, ku rèspèt, ku dignidat i profeshonal. Profeshonal, bo ta haña informashon tokante tur e suplimentonan, tur lokual ku bo pidi ta wòrdu spliká na plaka chikitu ku abo ta komprondé i tambe bo ta risibí e mihó kalidat di yerbanan, di suplimentonan na mundu. Ya, Dios a manda esaki komo un regalo pa Kòrsou. Kerido oyente, mene bo sa, Jesucristo tambe ta den esaki ta ta, ya, ora e ta riba e mundu, tur ku a bini serka dje, el a sana. Ya, e mudo a bin, el a bai ta papia, e lamo a bin, el a bai ta kana, ya, e leproso a bini, el a wòrdu purifiká, asta e mortonan nan a trese Hesus a lanta nan for di morto, el a lanta por lo menos tres pa kuater hende, el a lanta e yu di e biuda di Nain, ya, su yu a muri, el a lanta e yu tambe di, el a lanta Lázaro for di morto, el a lanta Jairo, e yu di Jairo for di morto, el a lanta Lázaro ku ta tin kuater dia morto ku a putri kaba, ta ol stinki kaba, ke disi ta morto morto, ya, el a bai na su graf, el a lant'el dilanti tur henter Jerusalèm. Kerido oyente, anto e mes tambe, Hesus mes a lanta for di morto. Anto ora el a lanta Lázaro for di morto, kerido oyente, ya, bo ta mira el a trese alegria bèk den e famia, ya, i naturalmente den Lázaro mes tambe. Anto ora el a lanta e yu di e muhé, el a topa nan, ya, e stut ta kanando ta bai Santana, ya, ta hiba e morto Santana, el a para e stut e di e muhé, e mama, e di kuné, no yora, no yora mas. Ya, i el a lanta e yu morto, el a cambia e lágrima dje mama den baile, kerido oyente. Anto nos ta siguiendo e e e pasonan di Hesus, e trabou di Hesus, pa cambia lágrimanan den baile, pa cambia tristesa den alegria. Anto esei ta sosodiendo na Bionaturista, tur hende e testimonionan ta papia pa nan mes, ku mas i mas hende ta sanando, hañando nan salú, ku Bionaturista su suplimentonan. Nos tin awe tambe un testimonio nobo nobo indikando ku mas hendenan ta hañando nan salú. Wak kon un dama aki ku tabata bai pèrdè su pia a haña su salú bèk. Sí, a haña su pia bèk. A skapa su pia. Nan tabata hinka protese. Dòkter di kuné no por, bo ta muchu yòn. Pasobra aki par di binti aña e protese lo ta traha mas. E ora nos tin ku kita bo pia afó. Pasobra bo no por duna protese dos bia. Ya? Anto e di ku de bai luma, mi no por hasi nada pa bo. Anto e dama a tende, el a mira riba Facebook ya e kartílago di tiburon di Bionaturista, skucha e testimonio, el a bin kumprele i awe tende su testimonio aki pa bo mes. Saludo oyente. Awe mi kier duna mi testimonio tocante e cartílago de tiburon di Bionaturista. Mi tabatin hopi hopi doló na mi rudia. Dokter a bisa mi ta un sluitage, wesu gastá. El a recomendá mi pa haci un operacion di protese, pero dor cu mi ta mucho yong no por hacié. Mi a subi riba Facebook i mi a mira un propaganda di kapsula di kartílago di tiburon. Mesora mi a kumpra un bòter seka mener Angel Barsi i apenas. Dos siman ku mi a us'é, mi a mira resultado. Mi ta yama Señor danki pa e milager, mi no tin niun niun dolor mas. Mi ta rekomendá boso e kardilago di tiburon, e ta hopi hopi bon. Danki. Amen. No perde speransa. Bionaturista tin e solucion pa tur bo problemanan di salud. Bionaturista ta situa na Rio Canarioweg shete, si, caminda antes tabata Hotel La Paix. Bionaturista. E bionaturista, kerido ruman. Nos ta situá na Rio Canario Weg 7, net enfrente di e pomp di gasolin di Vandis, kaminda antes tabata Hotel La Paix na Rio Canario. Ya, un boka ta bisa otro. E kartílago di e tiburon e ta yena e lebe lebe di wesu bek. E ta yena e wesu gastá bek. Kosnan ku nan tabata bisa ku tabata imposibel, bo mester skuch'el, ya. E dama aki a haña su salú bek, kerido rumannan. E dama aki no tin mester di operá, tin mester di saka e karni, e rudia di karni, buta rudia di heru, no tin mester. E kartílago di e tiburon a trese e solushon. Kerido rumannan, nos tin mas testimonio tambe, otro kosnan fenomenal ku ta sosodé. Nos debe papia hopi tokante di diabétiko suku. Ya? Ta bisa rònt mundu, na Kòrsou tambe, ku hende no por kura di e malesa di suku. Bo no por sana mas. Ya, bai e malesa di suku, bo ta keda diabétiko pa semper bo bida. Pero, skucha, e suplemento di bionaturista DNAB, esi ta sana bo kompleto. Esi ta restaurá bo kompleto. Nos tin testimonio di esei tambe. Skucha e testimonio aki. Un dama ku a wòrdu saná kompleto di e malesa di diabétiko, di suku, el a usa e produkto di bionaturista ku yama DNAB, anto tende e resultado aki. Bon dia, bon dia. Mi kier a duna mi testimonio di DNAB, esei ta e remedi pa suku. Ku ami ta yama Dios masha danki mes ku mi a topa ku e remedi aki. Pasobra mi ta dòkter a duna mi un remedi pa suku ku tabata duna mi habrimenti barika e no ta bai ku mi, mi mester a stòp di brebele. Anto dòkter bisa mi pa bo stòp di bebe remedi ku mi ta duna bo, bo tin ku bai dietista. Bon, mi n tin ni dos luna ku mi ta bai dietista, pero mi tin un par di dia ku un par di tempu ku mi ta bebe DNAB. Anto mi no ta usando remedi di dòkter. Mi a bai hasi tèst pa e dietista mira, anto ora ku mi a bai tuma e tèst awe, a resultá ku mi no tin mester bebe remedi suku mas. Ei mi ta bisa kon grandi Dios ta. Dios ta maraviyoso. Dios a obra. Ta p'esei hopi kos ku nos ta hasi, nos tin ku yama Dios danki. Kaba keda henter dia yama Dios danki. Pasobra mi taba mes tabata ke pa mi no tin ku usa remedi dòkter mas. Anto mi a mira ku e DNAB a yuda mi. P'esei mi ta yama meneer Barsi nan masha danki mes ku nan por a introdusí esei ku ami por hañ'é ku awe mi ta felis kontentu ku a bai mi hopi bon. Hopi bon a bai mi ku mi ta masha agradesido na nan pa a yuda mi ku mi por a usa e remedi aki. Danki i mas danki pasobra mi sa ku awor aki mi no tin suku mas, anto ku mi ta sigui kome mi kosnan na balansa si pa mi sigui yuda tene abou. Danki un bia mas i tur kos bon, pasa un bon dia, mi ta sigui yama Dios danki pa mi i pa tur hende. Bendishon, hopi bendishon. Amen. Bo ta mira kon kontentu e dama ki ta, kerido oyente. Anto ta den esaki nos ta, bionaturista, di kambia lágrima den baile, kambia tristesa den alegria. Bionaturista, si, nos ta situá na Rio Canarioweg shete, ya, nèt enfrente di e pòmp di gasolin di Vandis na Rio Canario. Bo ta kòrda e kaminda ántes e hotèl ta ta, Hotel La Paix? Kaminda e hotelnan ta ta na Rio Canario ei, Hotel La Paix, einan awor tin bionaturista. Einan nos ta, kerido oyente. Nos ta abrí for di nuebe or di meinta te mitad di un di merdia. Nos ta tuma un pausa, habri bek dos or pa seis or djatardi. Sí, nos number di telefòn pa delivery ta sinku 26 52 32. Buska bo DNA bay pa tur hende ku tin problema ku suku, suku haltu, etc. Buska DNA bay. E ta sana bo kompleto di e malesa di suku. Baha bo suku rapidamente. I nos tin mas testimonio nobo. Hendenan, nos debe papia awor tokante hendenan ku no por drumi anochi, ya. Hendenan ku tin problema ku soño, ya. Anto tambe bo tin problema ku stress, ansha, angustia, depresion. Anto esaki ta e suplemento ku ta relaha bo i duna bo un bon kalidat di soño. Su nomber ta Relax. Skucha awe meinta e testimonio di Relax. Si, akinan mi ta na Bio Naturista, un cliente cu a pasa akinan, mi a tende avisonan aki riba Facebook of mi a mira nan, anto mi a dicidi no, sa un tiki problema cu drumimento, anto mi a pasa busca e producto natural Relax. Kere mi, mi tin echt masha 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 bon ervaring ku e produkto aki. E ta laga bo drumi trankil, bo no ta haña kimament di stoma, bo no ta sinti nada, nun efèkt, nun side effects. Bo ta drumi hopi dushi, mainta bo ta lanta trankilo, dus echt bo sa bo balans bo kurpa. Mi no mi no tin otro palabra pa bisa. Hopi bia bo ta skucha propagandanan di remedinan òf di tur kos, nan ta bisa ya ta komersial, ta pa hende bende, pasobra nos tur sa, pero di eksperensia mi por bisa ku e produkto aki ami 100% el a yuda mi masha bon mes, mi ta sinti mi hopi hopi zuiver. Bo a tendele, kerido oyente? Akinan no ta nos ta papia, nos ta laga e kliente mes papia. Ta duna su testimonio, ya. Anto bo ta tende ku kon e produkto aki relax e yama. Pa hendenan ku no por drumi bon e ta duna bo bo soño bek, soño di kalidat. Hendenan ku ta lanta mardugá no por drumi mas òf hendenan ta keda bòltu for subi kama keda bòltu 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 mei ta trabia bo por drumi e produkto aki ta duna bo kalidat di soño bek. Ya, duna un bon soño, dushi i suave, meneer Dama bisa. Anto tambe pa hendenan ku tin stress, bo a pèrdè un kasá, un ser kerí a muri, ya, yu den problema, famia den problema, bo mes ku problema na trabou, desempleo, etcetera, bo tin hopi stress, ya, bo tin ansha, angustia, miedu, temor, depresion, e ta kita tur. Su nomber ta Relax. Bo ta haña solamente na Bionaturista na Rio Canario Weg shete. Rio Canario, si, Bionaturista ta situa na Rio Canario. Nos ta bri for di nuebe or di meinta te ku mitar i un di merdia. Anto nos ta tuma un pausa, nos ta A habri bek dos or pa seis or djatardi. Awe djabièrnè si nos ta sera sinku or djatardi. Ya, bini trempan pa bo haña bo produktonan pa bo salú, vitamina pa bo kurpa. Kerido oyente, masha masha bones. Gerda tambe tin un testimonio awe meinta. Sí. Igra. Ta, Igra. Sí, ta hopi importante Sí. pa nos igra ta limpi. Nos Ok. igra esei ta e filter den nos kurpa. Aha. Korekto? Sí. Si e igra ta limpi, Sigur, sigur. hopi órgano ta funshoná bon. Ta hopi nos ta tende ku hendenan tin problema ku igra, problema ku nir, ya, galblaas. Vet, vet na igra. Korekto. Vet na igra, peligroso. Si, tur esakinan tin di haber ku e igra no ta di detox. Anto e produkto aki ku bo ta haña na Bio Naturista su nòmber ta Iga, esei ta sòru pa detox e igra. Magina bo, laga mi menshoná den puraki kuantu kos e kos aki ta hasi. E ta kita E ta e ta yuda kontra hepatitis. Ya, tur tur e palabranan aki ku ta kaba ku itis tin di aber ku inflamashon. Ke mene e igra ta inflamá, e ta kit'ele. E ta kita tur e vètnan na igra, tur vèt di mas den bo kurpa e ta sòru pa kita. E ta sòru pa kita krawatashi na bo kurpa. Si bo ta un hende ku tin problema, hopi biaha nan ta bisa nos, nos ta ta kabi baña pero bo kurpa ta krawatá. E Iga aki e ta sòrg pa kita esei. Asta e ta kita mal olor di sodó, hende ku tin problema ku esei. Otro hende ku tin problema ku mal aliento, tambe e ta kit'ele. E ta yuda pa bo tin un bon digestion. E ta masha ideal mes pa hendenan diabétiko. Pa tur ku e nir funshoná bon, e galblaas, pasobra e ta yuda tambe pa un bon funshonamentu di bo galblaas. Kòrda, nos no por mira paden di nos kurpa. No laga ora ta asina leu ku dòkter por ta bisa, M'a mira un vlèk aki, m'a mira algu, bo ta sinti algu? No, bin bini, pasobra tur hende E kos ta masha nesesario pa tur hende komo tres, kuater bia pa aña bo bin buska bo iga, e pòchi di iga aki, e kapsula, pa bo detox bo igra pa asina tur órgano sigui funshoná bon. Amen. Anto hopi Bèrdat. bia tambe bo tin hendenan ku tin manera Kara ta reboltiá. Bo ta haña bo e hóbennan tambe usando e iga aki ke mendi ku e órgano, e iga ta limpi. Bo órganonan ta funshoná bon. Bo ta mira tambe ku e kara, e kutis ta limpia, bo kueru tambe ta limpia i tambe ta tin algu mas tambe. E ta detox bo, eh? Korekto! Ke mende e dor dje limpiesa paden, bo ta mira tambe e limpiesa pafó. Hendenan ku tin problema tambe, hopi bia por mira na nan uñanan. Esei tambe ta un señal. Ora bo ta usa e iga aki, bo ta mira bo uñanan tambe ta bai bira bunita bunita i salú. Sí, Esei ta e bo parti igra ta e parti mas importante, hopi organo mas importante. importante, no? Sí. Den bo kurpa. Juist. E mester ta bon, so ta e ta limpia bo sanger. Korekto. Anto si bo sanger ta Sí. shushi. Anto ruman Barsi bo sa tin hopi hende ta bini, nan ta sinti yen kos, pero nan ta bisa nan a bai dòkter hasi tèst, nan ta mira nada. Nos ta duna nan e iga aki, anto bo ta mira kon nan ta Nan ta haña sana alivio. mesora, mesora. Mesora, Sí. rápidamente. Sí, komo laga e iga ta Sí. limpia tur kos. Juist. Drecha tur kos. Buska bo iga, pa tur hende e ta, pa tur hende. Mi ta gusta e parti tambe, e ta kita e pèshinan fi kara, Korekto, kita tur e pèshi. limpiesa pa Si bo den. ta un mucha, un hóben, ya nan tin Adolesente hopi bia, jeugdpèshes, no? etcetera. Korekto. Si, limpia su e iga, ya, e ta kita tur mancha for di kara. Si. Danki Gerda, Si, un tremendamente bon. placer. Si. Bio bio naturista. Bio bio naturista. Bio bio naturista. Bio Naturista, bo tienda di salú number uno na Kòrsou ku 31 aña di eksistensia. Sí, na Perú, number uno di Perú i number uno na Kòrsou tambe, naturalmente. Bio Naturista ta situá na Rio Cadarioweg shete. Kerido oyente, si bo no a tende nos menshoná Ya, e malesa ku bo tin, mi tin ku bisa bo, nos tin pa tur kondishon, pa tur malesa. Nos tin pa hendenan ku tin problema ku nir, ya, nos tin mion suplemento pa hendenan ku tin problema ku nir, ya. Tambe pa hendenan ku tin problema ku gas, si gas ta sera bo, ya. Pa baha peso, pa baha peso, tene un testimonio aki di hendenan ku a baha peso, hendenan ta bin te fei Boneiru bin kumpra kantidat di e suplemento aki, kerido oyente, pa hendenan si. Pa hendenan baha peso, no solamente pa beyesa, pero tambe pa bo salú. Pasobra obesidad, muchu vèt, muchu gordo, ya ta kousa malesa. Bo ta haña doló di rudia, bo ta haña suku, bo ta haña preshon haltu, bo ta haña kolesteròl haltu, ya, bo ta haña atake kurason, atake selebral. Tur esakinan pa peso muchu haltu. Anto no papia mes ku ya e pañanan ta keda bo no bunita. Skucha e testimonio aki. Bon dia bon dia mi ta un cliente cu a cumpra e factor X di bio naturista mi tene ta usando cinco luna sa mi debe duna un testimonio chikito mi tabata bisti bintisinco bintiseis awoki mi a bay bintiun bintidos anto mi ta encurashando hopi hende mi ta di Boneiru encurashando hopi hende na Boneiru cumprando tambe pa hopi bayendo Boneiru cune pa mi bende mi amiganan. Enton mi tin manera cinco cliente extra cu mi tin, mi a cumpra manda pa nan caba. Mi ta aconseha tur hende purbe, anto awor tin cos un detayes cu mi falta, cuminsa haci un tiki canamento of un deporte, pero mi ta sinti cu mi a gewoon baha, mi ta sinti mi hopi bon, mi no por sintié mas, mi a pega asina tanto na dje cu mi a bolbe bin awe bin cumpra mi pildonan. Amen. Kerido oyente, ya bo a scuch'el? Ke disir ta bisa bo e no por sintié mas. Dje bon e ta sintié. Bo a tende bisa bo? Mi ta sinti mi hopi bon. Te ku e ta bula bin fei Boneiru kumpra, ya, pa su mes i pa pa otro hende tambe, pa su amiganan. Kerido oyente, di bon, di asina ekselente ku e produkto aki ta baha bo. Puro natural. Su nòmber ta Factor X. Factor X. Sí, di bionaturista. Porfin un produkto ku ta hasi lokual ke ta bisa. Ta bionaturista bo mester ta. Ata un testimonio mas aki di Factor X, pa bo sa kon bon e ta. Skucha. Ok, saludo na kada uno. Loke ki ta pasa ta lo siguiente, esaki ta mi testimonio. Mi a bien kinan, mi a cumpra. Eigenlijk mi deseo tabata ta pa mi por baha mi peso, anto mi a cumpra e e producto aki no di e factory X, anto mi tin cu bisa cu e ta funciona. Den un siman mi a baha tres kilo y mi ta hopi hopi contento, hopi satisfecho cu e producto aki pasobra cu prome biaha cu m'a usa un producto anto cu di berdad mi a mira e resultado. Ke mende mi ta encurasha tur, pero tur hende no pa bunitesa pero mas bien pa nos salud, pa nos por tin nos peso manera mester tanto. Si bo ke tin bo peso Manera e mester ta, anterior mi ta enkurashá bo pa bo por buska e produkto aki na Bio Naturista. Factor X esun number uno, esun mihó ya pa baha peso, garantisa tres kilo pa siman. E otro dama ya baha dies kilo, e tabata bisti midi bintiseis, awor era bai bintiuno. Kerido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Bio, Bio Naturista es un number uno di Corsou cu tin mas tanto testimonio. No so ta duna testimonio, pasobra nos cosnan ta funciona di berdad. Bio Naturista! Y asina aki, kerido oyente, ya Bionaturista ta proba su mes cu su productonan ta esun di mas miyon na mundu, mas miyon na Corsou. Si, miyo calidad, miyo prijs, miyo servicio na Bionaturista! Bionaturista e number uno, kerido oyente. Dios bendiciona bo ricamente. Awe meinta, si nos tin mas productonan pa bo, ya, pa bo sa, hendenan cu tin problema cu apetit, of hendenan cu tin problema cu menstruacion, menstruacion ta bini e no ke bay, ya, of otronan ta bay e no ke bin. Bo tin problema cu wowo, glaucoma, Kolesterol haltu, nos tin kos pa bai, preshon haltu, ya, nos tin pa bai mesora, ya, ku produktonan natural. Dios bendishoná bo. Asina ki nos yega na fin di e programa. Médiko Mishonero, Bionaturista, nos ta gradisí bo. pa bo sintonia awe meinta. Si, pasa na Bionaturista. Nos ta abri di djaluna pa djabièrnè. Si, for di nuebe or di meinta te mitar i un di mèrdia. Despues di dos or pa seis or djatardi awe djabièrnè nos ta sera sinku or djatardi i djasabra ta sera naturalmente. Pues awe buska bo produkto pa bo tene den weekend ya pa bo por restourá di bo salú ya pa bo por bira bon ya lanta bo sistema inmunológiko tambe boost bo sistema inmunológiko ya lanta bo defensa bo multivitaminanan nos tin tambe kolágeno nos tin multivitamina kòrda riba bo kamu kamu vari tambe produkto pa mente e maca negra bionaturista ta kompleto masha masha danki pa bo sintonia nos kere gradisí Dios pa guia nos den e programa gradisí Dios pa bo tambe su sintonia pidi Dios pa bendishoná bo Kerido oyente excelente di e prestigioso radio emisora aki, Radio Delta 92.7 FM, nos ke gradisi nos director tambe, señor Dòkter Aisha Licenia, Dios bendicionele ricamente y su famia, Dios bendiciona e radio emisora aki tambe y naturalmente ta pidi Dios pa bendiciona abo. Mi ta pidi bo tambe pa keda den sintonia di bo Emisora number uno ku e programa di músika number uno di momento, sí, ku nos amiga i kolega señora Marjorie Noor. Marjorie Noor ku su tremendo programa tan gustá number uno, sí, serka nos oyentenan. Marjorie Noor ku músika variá, romántiko, bon selektá, bon skohí, un programa ameno, edukativo, sí, dushi, mas mihó bo no por risibí. Marjorie Noor awe-meinta ku e pèchi di mai, no di mangu sa awe, Pero mai di Radio Delta. Pasa un felis dia, kerido oyente. Cuando nos ta warda bo na Bionaturista, si, nos ta keda brita mitar di uno, despues nos ta habi bek dos or pa sinku or djatardi awe. Pasa buska tur bo suplementonan den Bionaturista, bo ta haña bon servisio, kariñoso, amabel, profesional. Ya, bo ta risibí rèspèt, bo ta wòrdu tratá ku dignidat i rèspèt. Sí, pasobra bo ta importante. Dios bendishoná bo rikamente. Chau chau i dudui! Bo sirbidor Angel Barzi dispidiendo di bo. Sí, laga bo den man di bo prestigioso radio emisora Radio Delta. Duna bo un palabra, no perde speransa, pasobra leu aya un lus ta aserka. No perde speransa, ni maske kon kibra bo kurason.